Vannoi leiset toh ikikhenna thei ding u chu Jesu bou ahi. Hijeh chun tukum sung hi Jesu nangin neipui in, nanung nung jui inge tin kilhan thah kit u te ti kanom in ahi na. Bonchauvin jingkah pha le kum thah chibai. Phat hi hung kisang thim tan. Hijongle, achaini ahitan na. Kakipah lheh jengin tu jingkah hi. Kei jong Pathen koma tu jingkah a hin jan lhah jong chun kalungthim hi ipi ti sei dia. Kapuna in na kalungthim hi akap in. Pakai athona nei kilesah ding ham, hiche lai mun hi athona kahung ding vang na. Athona in lam kakile ding vang kanom poi ti hi Pathen koma kataona ahi. Ahivangin la, Pathen in itaonau moltah hoi sanpeh uvin tu jingkah jong. Kum thah man ding dan tah ahi na, tu jingkah iman u hi. Maicham isem uva, taona iman khom uva, hitia hi, ipi ti sei dia, thil dang hilou. Taona ho jong ni vei thum vei iman uva. Houbung mite hitia chu, ipi ti sei dia, Pathen phatna ho isei khom thei u hi. Hiche kal a hi mi vangpha aumpoi ti chu, iga seidoh nom u hen lang. Taona chungchang ho jong isei tauvin. Chule thil tampi tah ina sei tauvin. Haosapun asei seh seh jong chu alhingset ahitan. Hijongle, eingan a, eingan sei vang lah u hile, ken jong chomcha, tu jingkah hi sermon tumong umlou in na, chomcha cha, ipi ham poimo kasah sah chu kahin sei jing ding ahin. Adeh in taona chungchang hi poimo kasa in na. Ajeh chu, taona hi Pathen toh ikihoukhom nau, lhagao lam dinga i-an u ahi. Hijeh a chu, D.L. Moody hin, hiti hin asei. Chapang neocha cha ho hi thu asei tengle kihelou chu na. Chapang ahung ham thei tiltil, ahung pao thei tiltil khun thu asei le, ipi asei hija tia kilungdong chu. Ahivang anu chun ipi asei ham ahet chu na. Hitobanga chu Pathen in jong, na, ipi ham, nalungthim kiltah a kona nahin seidoh jouse chu Pathen in ahe ati chu. Hijeh a chu tao theilou, tao tengle kamchang hoihoi, thuchang hoihoi, gel a sei ding hilou, ilungthim kil a kona hung potdoh jouse chu Pathen in ahe ati chu na. Hijeh a chu, taona chungchang hi kaha seinom in, ajeh chu apoimo in na, thil dang imacha sei theilou in, nataona o chang chu, Pakai, kakipah e, ti seh seh jong Pathen a dinga lhingset ahitai ti chu. Hichan geiya itaonau eihethem u Pathen ahi, ti na isuhmil lou diu hi. Aban tengle, ipi ti sei dia, George Muller kitipa hin na, ama hin orphanage khat hi ahongin. Ama hin mi a kona donation jong imacha umlou hila, dilsu a, kakhup a, chaga ho kachop ding ahi ati chu na. Hichea chu taona jingse in asatah in abol in. Ale khatvei hi, achapang ho hi, jingkah hi, hung kithou tau, chapang tampi tah mi 100 200 val chu akoi ahin na. Ahung thou khu gilkel u ta jo, jingkah hi bu neh phat hita. A plate u ahin kichoi a, bu ne dinga hung u ding chilchel u ta chu. Ale bu la thuh ta mong mong lou chu phat hin ama hi alungdong in, bu hon ho koma, ipi ta chapang ho bu napeh lou u ham tile. He pu, tu jingkah hi bu aum tapoi, an neh ding aum tapoi tiu chu. Chapang ho la kigol tau na. Chuphat in aman jong achapang ho koma chu, Hei, khai o naote ho, hung tadiuvin. Ibu hi a ready naipoi, amin jep nai hi, taona mang ute na, ati chu. Chea chu abonchauva, nangho chapang ho taona hi Pathen in asan ahi. Hiche chun taona namang u hitin hile, itaona man kah u chun ibu chu, i-an u chu hung min tante atin, taona amang uve ati chu na. Hichea chu taona aga aman u chapang jouse chu dilsu uva, Pathen koma nasatah a atao ta chu. Atao jou, amen aga ti jou hin akot u ahung kikiu e ati chu na. Akot u ahung kikiu in chea chu aga hon uva ahile mi khat pa hi, changlhah sem ji ahi ati chu, amapa chu na, baker ahi ati chu. Hichea chu amapa hi, ahung in, janlhah chun ka imu thei poi ti chu na, pung 2 vel hin ka imu thei mong mong hih in. Nangho hiche laiya orphanage a um chapang ho dingin changlhah sempeh in ti lungthim hi kanei e ti chu na. Hiche phat in ka imut got jongle ka imu thei tapon, kakithou in changlhah kasem e ti chu. Nangho ding mong mong a changlhah tha hung kahi ti chu. Chuphat chun George Muller jong chun, ve tao, naote ho, itao uva le Pathen in neh ding eipeh tauve tin akihom uve ti chu. Ale changlhah seh seh chu um, acha um talou chu na. Adon ding u chu um talou, chuphat in amaho jong tihin ana kigel to, ipi kibol ding ta tia akingaito laitah chun mi khat pa hi ahung kit e ti chu. Bongnoi joh ahi ti chu na. Ale chuphat chun ahung in, ei hepu, tu jingkah hi kabongnoi hi nangin, nangho orphanage a ho hin nadon lou u le upai um tapoi. Gari a hi bongnoi athah ji hin na, mun ngamna tah tah gari a agathah ji hin. Ale hichea chu, kahung ahile, na in u, na in mai uva hin ka gari ase tai ti chu na. Ka gari ase in, hiche chu gari sem hi nilhum kei lut ding ahin, chukah a chu ka bongnoi se ding ahin na. Hijeh chun hiche bongnoi hi nanghon don tauvin ahung ti e ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Taona thahat dan chu na. Hijeh a chu taona hi amang khalou hon ihet lou diu hi. Amang jing ho chun, oi, ibola kitao da ding ham na. Kitao nom nom jing hi chu. Hijeh a chu sopite ho, ijou in haosapu'n asei in na. Ipi ham, khosunga neh le chah holna thenglou jouse jong ilelhah diu. Olmo hiuvin, lelhah uvin, Pathen in aphajo napeh diu ahi na. Hichea hin, mun khat na hi Africa gamlang hile kilom in. Hichea hin, bong va a, ipi ti sei ta. Bong, gancha avul u chu na, bong anei u ahi. Bong hi amaho hi bong chingte ahi jeh uva chu, ahaosapu chun bong hi 1000 anei ti chu. Ahivang Christian hilou chu na. Ahivangin AWR ho hin, AWR kiti chu Adventist World Radio ahin na. Amaho tohgon a noiya Pathen thu agasei u le, hiche haosapu chun Pathen ahin kipom hita chu. Ale Pathen ahin pom dungjuiya, eipoi, soma khat jong pe ding ahi ti thu ahin sei ta chu. Soma khat hi Pathen in kei ahin, ibola nanghon neichom jiu ham, ati chu na, ibola neiguh jiu ham ti chu. Ajeh chu soma khat pelou chu gucha ahi ti chu Bible in na. Hiche thu chu ahin sei phat uva ama hi alungthim atoh kha val ta chu. Bong 1000 anei chu. Khat ti ho. Soma khat apeh ding le bong ijat apeh ding ham? Bong 100 hita chu na. Idom dan chu na. Ahivangin bong 100 chu apeh e ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Bong 100 chu soma khat ato le, bong hi kum khat a ijat peng a? Khat khat bou peng chu na. Ahivang hiche gam a haosapu bong chu ni ni apeng e ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Twins apeng e ti chu. Bong ni ni apeng in hichea chu na bong chu ahaosa jeng e ti chu. Chuphat chun akho mite hon chun ahin pe tauve ti chu na. Soma khat apeh u chu abong hon gancha hon pung jeng. Chuphat in akho kimvel uva ho chun, Pathen tahsan lou ho nasan hon chun, soma khat keiho jong neipeh sah uvin atiuvin ahung sei uve ti chu. Khat te ho Pathen hi na, alopi dan a chu, atahsan ngam te dinga atong ngam Pathen ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Natahsan na le na le, ka Pathen houpa hi thil lentah bol thei ahi ti natahlang e ti chu. Tahsan na neocha nanei lai le, o, hingjing Pathen, van le leiset sempa hi thil neocha khat bol thei ahi ti natahlang e ti chu. Hijeh chun houbung mite hon, Pathen hi itia len a itahlang diu ham? Na, ban teng le, eiho Seventh Day Adventist a secretary masa pol khat ahin, Uriah Smith kiti pa hi. Pathen ging mi hi chu, dilsuh a taona mang nget nget nom. Mi dilsuh a taona man teng le otcha a mitlhi long long a, Pakai kei jong iti le mitlhi long a na. Dilsuh a nangma kabot thei dem ta, akeng phalou chu ama hi na. Dilsuh theilou chu. Akeng hi, hiche jeh a chu doctor ho hi akihoupi a, ahipoi. Kei jong kadilsuh theina dingin artificial na, keng kisem thu neibolpeh uvin ati e ti chu. Hiche phat chun doctor ho ahung kikhom, ama jal a chun artificial le keng neilou ho keng ahung kibolpeh e ti chu. Ipi jeh in dilsuh a Pathen abot nom jeh hi chu. Tunin nang le kei khut le keng kikim in i um e. Ahivang dilsuh a Pathen ibot jing u hinam? Na, sopite ho kigel ngai. Tu jingkah ka kipa dan hoilai lai ham a, taona o gin akijai di veng sung uva na. Ka kipa dan Pathen ka thangvah e. Ka pengthah til lai kan geldoh chu na. Kei jong ka pengthah til lai a chu Pathen loupina dingin seile. Jingkah le hin matah tah, khovah chip chip le ka kithoa taona ka man na, houin sunga ka chia taona ka kiman. Taona ka man jou teng le boarding chapang ho hung kithou bep jiu na. Amaho toh ka man khom kit jou teng le ka insung mi ka thodoh a houin a taona ka man u. Jingkah seh seh a chu taona thum vei lang ka man man chu. Aban teng le, ipi ham, Pastor Monsanga ho hung uva revival in nei u le na, compound sunga um jouse chu revival kichang ta na. Jan le classroom khat a i ga che le, umdan chu chowkidar te ana tao u na. Alang khat a i che le, chapang ho khat le ni ana tao u. Alang khat a i che le ka chate, tia hi na, ka compound sung u chu taona ogin chu tang lou hi chu na. Chulai phat chu ka geldoh, ka kipa dan nan chu Pathen ka thangvah in. Ahivangin la sopite ho ka seinom chu. Tuni jingkah seh seh i tao uva le vang phachom lou ding ahi. Jingkah seh le tao te. Jingkah i tho lhah lhah a Pathen koma kipeh lhah ahi na. Damna ahi. Lolhinna ahi. Ti pa hi sumil lou diuvin ka deiyin. Aban teng le, jan lha in jong i sei tauvin, mipa te ho. Na insung hi phaten kivettup in na. Pathen in mopohna na peh. Na ji na chate lungmong sel a nangma lhalim noiya hi insunga na chensah hinam? George Jacker kiti khat hi aum e ti chu amapa hi na. Hiche pa hi khatvei hi achate thum ahi ve ti chu. Pasal thum. Insung kihui lha dingin, vadunga acheuvin, konga akitol uve ti chu na. Konga kitol uva le phulou helou a kong u chu sittona ahin to ta chu. Chuphat na hi akong u chu lhumlut ding kisa phat na ama hin khao a hi achapa ho chu akan chu na. Naote ho iti na na um thim be be uvin ken panpi ding ka hol ding ahi ti chu achate chu. Ale panpi la koimacha hung ta mong mong lou na. Chuphat chun achapa neopa hin, ahin sei tai chu. Akong chu na, akikan a chu thohlal val in panpi ding la hung talou ama la twi noiya khilut ding hita. Chuphat in, He pa, kakong ana behseh, ati chu na. Kathohlal behseh jing e, jingkah le nilhah a maicham a nasemna nasei jing kei. Jesu Christa koma chun kei jong kache nom tai, ati chu. Na, Pathen thangvah in umhen. Jingkah nilhah a maicham nasem a Jesu Christa chanchin nasei, achanchin nasei pa Jesu Christa koma che nom kahi tai ati chu. Ahi ti chun achapa chu athi tai ti chu. Abana apa jong chun, He pa, kei jong kanao tabang in hiche Jesu Christa koma chun che tange ati chu. Achate thum hiti chun athi uve ti chu. Ajinga chun avuina a chun miho chun i ati tadi, o, apa hi athi uve, alainatpi u hi chu o. Ahivang ama hung dingdoh in Pathen athangvah e ati chu. Vannoi leiset a mi palah lah a mi pavangpha pen kahi ati chu o. Achate thi a Pathen koma kipa thu sei. Ipi jeh ham itile kachate hin huhhingna Pathen a dihtah a nei uva kicholdo u ahi ti kahe. Phat khat tengle kei jong amaho koma kache ding, kakimuto diu ahi ati, ati chu. Tuni hin mipate ho, kingaito te. Ichate ho chun hiche chu kamchang chu aso hinam eiho a. Hinai sailou chu o na. Ichate nei ho kona kisen adeh deh a eiho pia Thadou pao tho ho hi ikamchang u hi na. Khao chu o, angaimo dan na. Mizo ho, evangelist ho, online Tuibung a kimanchah. Naha, napao le kakin dot dot e ti chu. Alunghang ngen toh nakilou ve ti eiho hi. Ikam ngong ngailou na. Ichate kisen, ijite kisen. Anumei jong chutima ichate kisen na. Onem hiuva mi kidonbut tengle lunghan jing jong chu alungdam thei e ti chu na. Hijeh chun onem jong so tin insunga hin kingailu tah in. Mipate ho jong idinmun u hi alen alen ahi. Nangma changa najo lou ding ahi, Pathen toh kilhon in. Nupa jong hi khut kitoh toh a taokhom angai e. Chate hinkho semna dinga hi na. Ichateu chapang neocha cha adeh a chulai chate ho jong hi. Akhou kha a, ipi ti sei ta, ahil phat lai tah ahiu chu amaho hi na. Chusanga hung len u le, ithujun jou talou diu chu. Hijeh chun naote hon jong insunga nanu napan maicham sem ding aseidoh lou ahi jongle, he nu he pa maicham sem taute na. Chapang neocha chan jong. Amaho hi lungtheng u, na lung u theng ahin, na thum u chu Pathen in napeh diu, Pathen in nangailut u ahi na. Hijeh a chu, soma khat peh chungchang ahin. Aban teng le Pathen phatna hi ga ngaito mong mong leu hen. Jingkah i hung tholhah uva khu, i kipah ding le i kipah lou ding khu eima lunggel a um chu, nati lou ham. Jingkah i hung tho a, ai, ti tan a, ka loi ka gol in, hiche che kibol doh ta, kei ka hiti ham o. Min in kisah doh ta, i ati le kei ka hiti ham, ti a na. Kingaisetna pai gel, nin lhum kei a, kilunglhai lou chu. Ama vang jingkah hung tho da, o Pakai, nom na lom lom e, jingkah jan khovah nei na chin a. Ka thisan, ka jung, ka jam, ka tahsa chunga jam ho jouse nei na chin tumpi a tu jingkah ka hung jing tho thei jing chu Pakai a loupi na lom lom e tin bul pan tang. Ni lhum kei a kipa na, na kipa ding ahi. Hijeh chun, jan kah a jong mi imu a jing tho talou chu la, nati lou ham. Aban teng le lupna chunga khila a mi thi den jong um chu o. Mihem hin kho imacha hilou dan chu na. Hijeh a chu, eiho jan khovah a Pathen in eichin uva, jingkah i hung jing tho thei uva. Hospital a, tuchung, ipi ta Christmas a hospital ka visit uva chu na. Mi nomtah a in la Christmas a man lai a, Christmas mang lou a hospital a na, natna satna thu a um chu. Thi ding ham, hing ding ham ti jong lunggel nei thei talou a, aji achan, an le tui jong ne thei talou a, achaten jong he nu, he pa. Thi khe khat khaim kha val ham ham o na. Tui adon thei lou le he pa, thi khe khat hi ga don ham ham o tia. Amop dimset chu. Ahilou le anu apan acha chu thi ding ham, hing ding ham tia hospital a bui a poi ka nao. Kam khat hi bah ta o tia bu abah na. Achan la ne thei lou dimset chu. Ahivang eiho damsel a. Insung mi kikim del a i um hi Pathen thangvah lou thei hi pouve ti chu na. Ka seidoh kit u hen lang. Aban teng le Helen Keller kiti nu hi amitcho chu na. Amitcho hin. Ahivang a Pathen la tampi tah ajih hi Pathen a dinga kimangcha mi khat hi. Fanny J Crosby joh kati na. Hiche hin. Nikhat hi apa golpa hi a in uva ahung e ti chu. Apa loipa hi a in uva ahung le. Amitcho nu, achanu chu na. Mitcho hi chu, ahivang hon sunga chun ana vah lele ti chu. Hon sunga avah in pahcha ho chu atham in, ana in, hitin ana in. Pahcha chu ana in. Vanlang anga in, "Oh, beautiful," ati ti chu na. "Ahoina e," ati ti chu. Mitcho hi chu o, pahcha jong chu a eng ham, a kang ham, a san ham, amu lou chu o. Ahivang a, aga toh kha a, anam a, ahoina lom lom aga ti a, vanlang a angat hi chu o. Hichea ahung pa chun, apa ko loipa ahung pa chun, amu chun akap e ti chu. Kei mit le mai kikim a na Pathen in tibukim sel a eisem a, hiche pahcha hi a eng ahi ti kahe. Itobang ham, alum ham, apeh ham jong kahe. Ahivangin Pathen loupina kamudoh poi. Hiche nu hin, amitcho hin, ahivangin Pathen loupina aphong e ti chu. Tuni hin nang le kei jong, khatte ho hoitah in kingaito leu hen, jania isei bang uva chu. Imacha neilou hel beh hiu tin. Natna satna jendam theilou in eitom u hen lang hijongle, Christan eingailut nau thusim hi. Calvary chanchin leiset a hung pen chanchin jong hi igel uva. Kipa la isah sun nilhum jan khovah kipa la isah thei khamsen uve ti chu na. Tabang chu hi. Hijeh chun, Vietnam gal lai a chun na. Gal a hin, gal nasatah um e ti chu, bomb a seu kiti tah chu thil tamtah asuhset u e ti chu. Ahile hiche gal hung kichai hin, America te chun khosung chu ahin sempha go uve ti chu, na sepai ho hin. Na khosung u hi kasempha diu in ipi hi nabolpeh le vang nadei uvam ati le amaho hin. Gal masanga chu Jesu Christa lim hi lentah khat hi atun dan u hin na. Hiche statue hi aseta nei semphat peh uvin ati uve ti chu na. Amahon jong abong abai chu achom khom uvin ti chun asempha tauve ti chu. Ahile tia chu pon akhu uva, asemchai uva chu thensona anei tau chu na. Thensona anei uva hi, alim chu aga hollhah uva le Jesu Christa chu akhut ana um talou na. Ahivanga chu lekha hitia hi ajih uva, thil ajih u, thuchang ajih uva. Khut kanei poi, nakhut nei mansah in, ati kijih e ti chu na. Ken khut kanei poi, nakhut nei jasah in kiti. Thuchang lentah, nasatah in mi ave ho lungthim chu atongkhai ti chu. Tuni hin Jesu Christa hi ilah uva mu thei in aum tapoi. Ahivangin Jesu Christan khut le keng a pang dinga nang le kei eilhen u ahi. Tukum sunga hi Pathen loupina dinga nakhut a chu ipi nabol ding ham? Nakeng a chu Pathen loupina iti nabol ding ham? Khat ti ho hoitah a ikingaito ngai na. Hijeh a chu Pathen neite hamphatna chu ikima lung-oi thei hi, hi chu na. Aneilou dungjuia jong kipah. Anei dungjuia jong kipah. Natna satna atoh teng jongle, o Pathen, natna satna toh thei a kaum. Kahinkho neijoppi a hiche natna toh thei kahi tia kipa thu sei ho khel a mi vangpha umpoi ti chu. Pakai a Jeremiah langa chu Pakai a nakipa nau hi nathahatna ahi ti chu. Na, hijeh a chu Pakai a kipah jing ute, hahsat nikhon jong, hahsa lheh jongle, mitlhi lung chun chun in, Pakai hahsatna kachunga lhun jeh in kipa, kakipah e tin, kipa thu sei top ute, damna hung lhung ding ahi na. Aban tengle, ipi ham, Mizo te la khat in, Helei ram mi kan ni lo ti chu na. Hiche leiset gam mi ihi pouve, kholjin che lai ihi ve ti chu. Hiche leiset hi khatvei idalhah diu ahi ti. Khat te ho hiche i in det u, i in mun u ahipoi na. Khatvei hi pasal khat hin ATM hi aguh chu, America gam a na. ATM aguh a, chea chu police hon amat u chu. Ale ahin khol uva le ama la chu millionaire ana hi chu. Mi hausa tah khat ahi ti chu. Chea hi amahon lungdong a question abol u ta chu, iti tah a nang la millionaire nahin ATM a sum nagu ham ati. Aman ipi asei em? Vannoi leiset a hin kachena lou aum tapoi. Hotel a jong nopsahna kamu poi. Gampam a holiday in muntin a kachen nopna mong mong kamu poi. Kachena jouse lungmonna ding kanei poi. Kachena khah lou chu jail ahi ati chu. Kachena khah lou chu jail ahin, jail chu anop khah le tia, nanghon neimat theina diuva ATM hi kagu ahi ati chu. Khat te ho. Sum le pai mi akipasah ding hile tunia hi mahajon tampi tah Churachandpur a kipah pen hilou diu. Sum le pai jeh a hi kipah ahipoi, Pathen neite bou kipana anei hi. Jesu nei chihna bulpi, Jesu nei haona bukim, Jesu nei chu vannoi toh kikhenna ati lou ham na tuni hin. Jesu inei uva le, o, vannoi leiset a miching mithem ahilou le mihao ijat um jongle i ochat lou diu. Jesu chu haosatna jouse konna pa chu hilou ham. Vannoi leiset toh ikikhenna thei ding u chu Jesu bou ahi. Hijeh chun tukum sung hi Jesu nangin neipui in, nanung nung jui inge tin kilhan thah kit ute ti kanom in ahi na. Hijeh chun tun hi ihin, idinmun u hi kive ute. Mi lah a jong avaicha loi ihiuve na. Manthei jong ihi pouve, chihna thepna jong inei pouve, haosatna jong inei pouve, imacha inei pouve. Leiset a jong kigenthei nalai, kithoh khop set van gam nasan chan ding chu naval hilou ham. Leiset a nomsa hih jongleu hen van gam peh a, o, eingailu pau Jesu Christa toh umkhom ding chu. Chipeh chu tup ute ti hi kaseidoh nom ahi na. Pastor Mark Finley in aseina, mi banglou ho na, mi tibukim lou ho koma Pathen thu kaga sei jin. Ei, naote ho tujan hi ipi thu isei diu ham kati. Pastor, vangam chanchin neiseipeh uvin ati, ati chu na. Janhi jong isei tau chu la, kahung masatna jong isei tau chu la. Pastor, sei kit in kangaichim pouve atiu chu. Ajeh chu amaho chun leiset a mi gol aphah jou lou ta chu na. Mi mu bang mu thei lou, mi bol bang bol thei lou, mi chena jong che thei lou chu. Akinepna um sun chu vangam hi chu. Pastor, kangaichim pouve, neiseipeh kit uvin, ati, ati jeng uve ati chu. Vangam ilhun teng uleh, Khongkhai jang a Hoinu aumin na, itunu Hoinu aumin amaho, ipi ti sei da, ham thei lou na. Ahivang a kikhop a pon, a pon tho jin na. O, vangam ilhun teng uleh, lhana konin Pathen in athi jouse, hung thou tauvin vo kamite ho ati, ati teng uleh, Hoinu jong alhana konin hung thou intin tua vang ham thei lou ahi. Koimacha toh kihou thei lou ahi. Ahivangin nahung thou teng le Hoinu thu hatah a nasei ding. Pathen kakipah e nati ding ahi kati le thanop dan chu na. Athanom ahi chu, kipah ahi chu na. Thu iche a le mi houpipi jing, athuchang amu amal um lou na. Hiche tabang chu akam u kikeh ding ta chu, Pathen thu asei thei diu ta chu, ga ngaito uvin na. Hijeh a chu leiset seh seh a ding kinem pou te, leiset khel a hinkho ding joh hi. Paul in ipi asei em, mu thei ding thil kat louvin mu lou thil joh ka kat jo uve, ti chu. Ka mi ponung u hi kim suh suh hen lang hijongle, ka mi sungnung u hi athah jing jing e ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hin, chule, Pastor Biakchhana in asei chu ipi ham tile. Jing, naloi, nagol, nasopi, na u, nanao. Khosunga nachenkhompi kihou theilou mi um am na. Atekah nan hitin seileu hen. Professor khat hi, class alah chu na, class lahna hi, tui aumlou jeh in bottle khat hitin achoi ati chu na. Hiche hi, agih dan hi iti, ijat a agih am tile, abang chun angaidan asei u chu na. Ale, hiche hi, hiti hin choi leng, sot tah choi leng, minute 1, second 1, second 2 choi leng iti dem te. Ima tilou ding, atiu adonbut u chu na. Ale, hiti hin pungkal khat, pungkal ni iti hin choi leng iti dem. Khat te ho, ipi ti mong mong dem nangho gel in. Hiche tin na, koi lha lou hel beh in, minute 10 chai jongleng koi tin choi leng ka khut jouse na ding ta chu na. Ale ka choi sot chan a chu ka tahsa pumpi. Hiche pungkal ni tabang ka choi a le ka tahsa hi chat thei ta hih ve ta. Na, anat ding dan chu na. Hiche chu aman atekah na ipi asei em tile. Hiche ka choi chu ka tahsa na, ka tahsa na e ti ka het nai le adamna ding chu ipi ham. Hiche ka koi lha le ka tahsa chu nom jing ding chu na. Hitabanga chu na kivetdapi mi hot na nei am. Khosunga, khosung neocha khat a kicheng khom, kihou theilou na. Hitabang chu mi vetda na nei a le, koi ham ada dinga nangma chu na tahsa sukha ding chu. Na vetda pan la helou ding nangma, hiche choi choi jinga, hiche ka choi le ka gim e ti he a koi lha ding golou tabang chu hichu. Hijeh a chu adamna pen chu ipi ham tile ngaidam top jing ta. Hichu damna hi chu na. Ngaidam thum hi neonan gel pou te litna joh ahi. Angaidam, ipi ti sei da. Na ngaidam pa sanga chu angaidam pa nahi chu. Thilpha hi na. Hijeh a chu Pastor Biakchhana in athuseina a chu. Pathen koma jingkah seh le devotion a jingkah matah tah na kitho a. Houin a nache a Pakai, nei ngaidam in natia, nang mi ngaidam theilou nanei a le panna bei ahi ati chu. Ajeh chu Bible in ipi asei em. Houin a nache a maicham a thil nato masang in nasopi toh ga kicham in ti chu na. Hijeh a chu tunia ken jong koi ham ngaidam theilou kanei, nangin jong nanei am ti chu tuni hin kum thah hi toh kilhon ngaidam top jing ute. Damna ahi na. Ti chu ahin. Hijeh a chu, tuni hin, Bible chang ipi ti sei da, achaina ding Bible chang khat tukum sunga ipuihoi diu Bible chang. Hiche Bible chang a common a common chapang jousen jong a by heart. Eihon jong atamjon i by heart u ahin na. Eivang hoitah a igel toh chet ahile, Bible chang hoitah khat ahin Psalm 23na chu na le. Ihet soh kei u hin. A by heart jong itam diu hin na. Ipi tam le? Hello ma? Pakai chu kelngoi china eichingpa ahi ti chu na. Hin simdoh inge o. Pakai chu kelngoi china eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Aman hamhing dum lah lah a kelngoi kolin eikolsah jin, kiling louhel a twiveina pang dunga eipui le. Pakai in kahinkho akiledohsah kit jin, ama min khohsah jalin lampi dih jinga eipui e. Keiman thina phaicham lim jotpa jongleng thilse kaging tapoi. Ajeh chu nangma neilhonpin natenggol le namoljol chun neihong jingin neilhamon nai. Kamelmate masang jenga jong nangman kaneh ding ankong dohkhanga neiluipeh in, kalua thao neinu jolpeh sohkeiyin, kadon ding jong kakhon aletlha jenge. Thon louhela phatna le hepinan kahinkho lhumkeiya eijui jing ding ahi. Chule kei jong tonsot, tonsot geiya Pakai insunga kachen jing ding ahi. Pathen in athu phattheiboh peh u hen lang. Ibola Pakai in kelngoi china eiching, ibola Pakai in bong china eiching ahi, ati lou ham na. Ibola chu kelngoi chu ahin man ham. Khat te ho chi ka het doh nia chu Pathen ka thangvah chu. Kelngoi khu sa la la a weak pen ahi ti chu. A lhasam pen ahi ti chu. Kelngoi hi na. Pakai chu kelngoi chu, kelngoi chu gamhel lah a jong kiching thei lou chu, gam ipi ti sei da. Kolse lah a jong kelngoi khu kiching thei lou chu na. Kelngoi chinna dinga chun gam pheng angai ahi ti chu na. Kelngoi chin ahi chu, kelngoi ching pa khu tou lou chu o. Kelngoi ching chu ipi ti ham, bong ho khu amasanga, bong i chi masang a nunga kihoi chu o. Kelngoi khu a khu tipoi ti chu. A ching pa chu amasat lou ahile, kelngoi chu china ding jong ahe poi ti chu. Miching mithem ho chun na. Hiche a chu kelngoi ching pa chu amasanga chi a kelngoi ho chun ajui u hi chu. Pakai chu kelngoi chin a eiching pa hi, ka masanga Pakai achin ken anung nung ka jui ding ahi tina hi chu Pathen thangvah in um hen lang. Aban teng le, hamhing tum la la a kelngoi kol in eikolsah ahi. Kelngoi chu apupan hoilai a hampa neh ding um am tia aholpeh a, chulai chu apui le amaho chu tia chu kivah u chu. Tunia jong i neh le chah holna diu lungkham pou te, Pathen chu kilamkaisah leu chun, kilamkaisah leu hen. Ama neh ding umna la la chu eipui u tin neh ding eipeh diu ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Kiling lou hel a tui veina pung dang a eipui le ti chu. Ka lung amon dan dan na. Kiling lou, vadung tui hite a ginna a hon kelngoi a kiching thei poi ti chu. Vadung a tui gin khu ajah le kelngoi chu ajam ji ti chu. Kicha ji ti chu. Hijeh a chu ipi ti sei da, pon lah tui kiveina na. Tui hitia alung alhai hilou na, ahat hilou. Hitia tui kiveina dung lah lah a chu kelngoi hi kipui ji ahi ti chu. Khat te ho. Na hinkho thusim chu chun ga tekah tang na. Na changa imacha na hilou dan chi jeh a chu Pathen in ahet chen jeh a chu David lengpan ahet them jeh a chu kelngoi chin a eiching pa ahi ti chu. Ama jong kelngoi ching ahi jeh a chu ahet chen chu na. Tui kivei dan dunga, i dangchah teng jongle, na lhasam teng jongle, Pakai chu na kichinsah le aman kelngoi kol a na kolsah ding, tui kiveina pang lah dunga chu na pui lele ding tina ahi na. Thina phaicham lim jot pha jongleng thilseng ka ging tapoi, thina ding thang ahilou le, thina thei lah a leng le jongleng ka Pakai in eiching nai ti ka het a ka lungmon ding tina ahi. Hijeh chun kelngoi hi atin asao jongle ahi thei poi ti chu. Lam ajot thei poi ti chu. Hijeh a chu aching ho khun atin ong hi aphat cheh a atanpeh u angai ahi ti chu. Aban teng le kelngoi chu, ka simdohna khat a chu. Kelngoi hi tia ahon hon a kijot u chu na. Khat tou agava mang ahile apupa chun ipi abol am, akeng chu ateboh peh ji ti chu. Ateboh peh a in a anpui a hoitah a tungtun a anpoh ji a hoitah a achampeh ji a na. Tukal a flock ahon lah a kona avamang tan a lou dingin lesson ape ji ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Tunia jong houbung mite toh hitia kijot dildil a na um lai a na changa na pam pet kha le Pathen in na got ding chu. Ajeh chu na hinkho hitia chu na che che a meidil a na lut sanga Pathen in lesson na peh a houbung mite toh na umkhom ding chu Pathen in adei jo ahi ti chu. Hoitah in ngaito leu hen. Hiche jeh a chu Pakai hi kelngoi chin in kichinsah u te tukum lhung kei in na. Eima cham in imacha ibol thei poi. Mi khat pa hin kelngoi achin in. Kelngoi achin hi va amang hita chu. Ahol le mun tina hol mu talou ti chu. Achangseh a kol lah a chun ache ti chu. Kum 6 jou in aga mudoh e ti chu. Aga mu chu ipi ti ham tia le, ana thi lou. Amul chu sao val behseh tan chat hong chat thei talou ti chu. Ami kum seh le amul khu avo lou uva le na gih a chat hong chat thei lou hi. Amul hong aphat cha cha avo peh ding na kelngoi ching pa chu. Hitabang ngen sin chu ihiu chu Pathen in. I ngaichat dungjuia mul ipi a, i mul u volhah phat angai le Pathen in ei volhah peh uva. Hamhing lah a che phat ahile Pathen in ei pui uva. Tui don dinga tui i ngaichat phat a tui lah a ei pui jiu. Oi, chan kei a pha Pathen. Kelngoi ching pha Pathen i nei uva, i bol a eihon i suhmil jiu ham na. Hijeh a chu, hiche kum kum aga mang chu amudoh in ache jong ache thei tapoi ti chu. An pui in na. Avun chu, asam chu aholhah pin atia le kg tampi tah atahsa gih sanga ale gup a tamjo ana kipoh tai ti chu. Tunin jong nang le kei jong ichangseh a umte chonsetnan eidalkhum jeh a vah theilou a eilha jiu ahi na. Achaina ding hichun ngang kating. Mi khat in thu asei ti chu, student lah professor khat in na thu asei in, sum 500 note thengset thahset hi aladoh in, kon nadei uvem atin ape le, koi ham deilou ding? Eiho lah sum 500 deilou ding um kha diu ve. Kadei e, kadei e ti soh kei chu na. Ale abana hi, hitin bol leu hen. Hiche sum 500 bangin na sum kapoh in. Ga poh leng pha ding. Hiche sum 500, hiche tia hi ameh khom kit ta chu na. Ale nadei uvem ati a le. Henge kadei uve ati chu. Ale sum jong kihe talou a, ibola nadei u ong ti le, kijang thei nalai lai, a value mang lou ti chu na. Ale ama hin, alah kit na, akeng a hitia hi achil ta chu. Akeng a tia hi achil a, na. Tia hi achot pha. Alahdoh kit na. Ale nadei nalai uvem? 500 note hile, nadei nalai diu ve. Kadei e ti kit u chu na. Ale ipi jeh a nen deh du tai lai, ipi jeh a nadei u ong ti le. Asum chu kijang thei thotho nalai, a value mang lou ahi ti chu. Na, hilou. Hiche nen hen lang hijou le tia kaga suphat kit a le, kachah le thil kachoh thei thotho kit nalai chu na. Chea chu aman a conclusion chu ipi asei em ti le. Sopite ho, nang le kei hinkho jong hitobang ahi ti chu. Pathen in athengset dinga eisem u chu Satan hin chonsetna a hitia hi eimeh chom uva na. Hitia hi eimeh chom uva, ihinkho hi manchah theilou dingin abang le hitia ameh chom seh hilouvin akengin hitin eichot phauvin athi dingin eidalha jiuve ti chu. Ahivangin na Pathen, ka Pathen, kelngoi china eichingpa chun kacha, ken vang kadei thotho nalai, manchah ding dan kahe, kei koma hungin ati hi chu. Tunin sopite ho, itobangin Satan in nameh chom hen lang, chonsetna thutah a nalelut hen lang, thi dingin nadalha jongle Pathen in kacha, kei koma hung kilen. Ken kasemthah ding nahi. Ken man ding dan kahe, tukum lhung keiin napui lhung ing kating. Kei toh kilhon hitin kelngoi china kachin ding. Hamhing dum lah lah a kapui ding, twi kiveina pang dunga kavale sah ding nahi, ti Pathen in eikou hi. Sopite ho, tuni hin ibonchauvin tu phat tah in kilhan thah kit utin na. Kum lhung keiya hinkho uva lamkai dingin Jesu Christa tem ute. Na insunga alen pen dingin Jesu Christa kouvin. Na hinkho sunga alen pen dingin Jesu Christa kouvin. Hiche khosunga vaihom ding haosapu hilouvin Jesu Christa joh hihen. Tuhin ibonchauvin ana tao utin na, itao jou teng ule, la khat sakhom kit utin na, hichea chun phat chaina ana sem utin tun. Ichonsetna ho jouse Pathen in thibukim sel a eikoi uva na. Khut le keng kikim a eikoi uva. Mi mitcho hon pon Pathen loupina aphon le nang le kei in ibola iphon da ding ham? Athah peh in kilhan thah kit utin.